May ni 16, 2024 CCN channel thawngchimnak in kan in don hna. Chin ramkulh Khaikam khuapi pawng kahdohnak ah CNA ralkap nih ZRA ralkap Sut Lam Khai cu April ni thum ah a nung in an rak tlaih i caan tlawmpal a rauh hnuah a thi cang tiah an ruahmi cu nungdam tein a umnak kong cu muicawl he CNF CNA nih nihin May ni 16 ah an langhter. News a kipuannak ni 14 khanga kha 2024 a si cia hidana vuina nung bolu tun tuni ni 16 khanga kha ni 10 2024 kei hiah dam laing kanu le pa in hoih taka. May ni 14 ah ZRA ralkap Sut Lam Khai cu CNA nih an hrem i an thah tiah social media ah a hung thang. A chungkhar nih a thi cang tiah an ruah caah ruak thlahnak le lungdonhnak zong an rak tuahpiak. ZRA ralkap Sut Lam Khai nih a thi cang tiah thawng dik lo social media ah an langhtermi cungah a lung a ṭhat lonak kong, a ngaih a chiat ngai kong le CNA ralkap nih ṭha tein an zohkhenh i a damlonak zong siikhan ah ṭha tein an thlopbulnak kong a chimmi cu CNA CNF nih an langhter. Hitale u nau sangam i khuapi tuipi minampi ten bang dana lungsim a thi le hliamtuar zong an um tiah theih a si. Ken tua hilai pana ang gen nuam hi nge. Hi CCN channel thawngchimnak a kan zoh i a kan ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei caan ah kan i tong ṭhan te hna lai.